ʻAe, aloha. E nā hoa makamaka o ka ʻāina nei a puni, e maliu mai ka leo aloha e kono ana iā ʻoukou e hoʻolaʻi a nanea pū me mākou i ka papahana punahele nei a kākou, ʻo ia hoʻi ʻo Ka Leo Hawaiʻi. Eia au ʻo Puakea. A ʻo au nō kēia ʻo Hauʻoli. Aloha ahiahi kākou. A aia ʻo Tuti ma Kauaʻi. ʻAʻole ʻo ia. Mau nō ʻo ia. Yeah. Mau nō ma Kauaʻi. Maha iki ʻo ia. ʻAe. A hoʻomaikaʻi hoʻi māua iā ia no ka mea kūpono kēia hoʻomaha ʻana. ʻAe. ʻAe. A inā ua hiki iā māua ke hele aku, i laila hoʻi māua kēia manawa, ʻeā? ʻAe. Pehea, ua lawe ʻo ia i kāna mau keiki? A aia kāna poʻe keiki me ka ʻanakē. Oh. Ma Kauaʻi nō, a ua hele ʻo ia. ʻAʻole wau ʻike inā aia ʻo ia ma ka hale o kāna poʻe oh. keiki. Well, maha maoli nō kēia inā ʻaʻole paha. Well, aloha nui iā ʻoe, Tuti. ʻEā, aloha. Haʻo nui māua iā ʻoe. ʻAe, a ʻaʻole māua ʻike a hea lā ʻo ia e hoʻi mai ai. Eia naʻe, ʻaʻole māua hoʻohalahala i ka lōʻihi o ka manawa no ka mea, ʻO ka lili wale nō kai ʻupu aʻe. Pololei. Akā, mai kānalua, cause holomua nei kēia papahana. ʻAe. A i kēia ahiahi e holomua maikaʻi ana, e hele mai ana ʻo Aunty Rachel Mahuiki a ʻo Kawai Cockett. Eia naʻe, ua kamaʻilio iho nei au i ke keiki o ka hale, a wahi āna, ua haʻalele iho nei lāua i ka hale, a ʻūlōlohi ka hele ʻana mai. Inā aia ʻolua i loko o ke kaʻa i kēia manawa, Aloha nō. ʻAe, aloha. ʻAe. ʻAliʻa nei kēia. Mai hele ʻauana, mai hele ʻolua e ʻai ma mua o ka papahana, no ka mea, ua hoʻomaka. A holo ʻāwīwī kēia a pau koke nō. Eia naʻe, he mau mea kā kā kāua e kamaʻilio ai, ʻeā? ʻAe. A kahi mea ke mālama ʻia nei, oh, ʻeā. Ua hōʻike wau iā Puakea i kēia lei. Hū, hō mai ke ʻala o ka pua ʻawapuhi o loko o kēia keʻena i kēia pō, no laila, pono nō māua, mākou a pau e mahalo aku iā Phoebe me Chuck Cullen ʻAe. no kēia mau lei, ua lei ʻia i ka lei ʻawapuhi. A me ke kaikunāne o Phoebe nāna hoʻi i. ʻAe, ʻo Harold. ʻAe. Mahalo hoʻi iā ʻoukou. Ua hiki ke ʻōlelo ua puīa ka hale. Ua puīa ka hale. Puīa i ke ʻala. I ke ʻala o ke awa, ka ʻawapuhi. ʻAe, mahalo. Aloha leis and flowers, yeah. ʻAe. He makana kūpono hoʻi kēia no ka papahana nei, no ka mea, inā hauʻoli kāua, holomua ka papahana. ʻAe, ʻae. Hauʻoli hoʻi kāua i ke ʻala. ʻAe. Unauna. ʻEā, aia kahi e kelepona mai nei, eia e paʻa kāua i ka ipu hoʻolele leo. Kala mai. ʻAe, ma hea kēlā kanaka ʻo Iokepa? Ma hea lā? Ua hele ʻauana. Paha. Ua hele akula i Kalalau. ʻO ia paha. Hoʻomanaʻo wau i ka pule aku nei, ua ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻole hiki ke hele mai kēia pō. Oh. ʻEā, he wahi ʻōlelo. A Ua manaʻo au e, e ʻōlelo iki aku pili ana i ka papa kumu e mālama ʻia nei e Oh. ʻIoliʻi Hawkins. Me ʻoe, ʻeā. Me aʻu, ʻeā. Eia naʻe he wahi kōkua wale nō au, ua hoʻomaka i ka Pōʻakolu o kēia pule iho nei, a hoʻomau aku a kēia pule aʻe. Maikaʻi, he 12 nā kumu ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, ua kala mai, ua makemake au e hoʻokomo i loko o kēlā papa, kēia papa, akā nō naʻe ua lohi wau. Hoʻouna i nā pepa, ua poina kēia. Mea ʻole, hiki ke hele. Akā, hap, ua pau ʻeā ka hapa o ka pule. Pau kahi hapa, ʻekolu mau lā. ʻAe, ʻekolu lā i koe. A e mau ana, wahi a ʻIoliʻi, ua maikaʻi ka hana i ka Pōʻalima. I ka Pōʻakolu a Pōʻahā, a hana pū māua ʻo ʻIoliʻi a ua, he aha lā, kaʻu papahele, papahana, kala mai, ʻo ia ka ke aʻo ʻana e pili ana i nā ʻaoʻao ʻelua o ka lolo. ʻO ka ʻaoʻao hema me ka ʻaoʻao ʻākau. ʻAe, a ka ʻokoʻa ma waena. Oh, hoihoi kēlā. A ka hoʻonohonoho ʻana i nā haʻawina no nā ʻano o nā haumāna like ʻole, no ka mea ʻokoʻa kēlā kēia haumāna, a kona ʻano o ke aʻo ʻana ua ʻokoʻa. No laila, ua hoihoi wau, a manaʻolana wau, ua hoihoi nā kumu ʻē aʻe. ʻAe, ua hoihoi nō. A ke hana nei. He aha kāna kuleana? Um, nā mea ʻē aʻe a pau. ʻO ʻIoliʻi. Um, na, nāna hoʻi e, e kōkua iā lākou i ka hoʻonohonoho ʻana i nā papahana, nā haʻawina, nā, nā papahana i loko o ka papa a pēlā aku. E maikaʻi hoʻi ʻo ia i kēlā hana. ʻAe, ʻae, ʻike au. E kēia poʻe kumu ʻeleu lākou e he mau manaʻo maikaʻi kā ko lākou e pili ana i nā ʻano o ka hana i loko o ka papa. A aia kekahi mai. Hawaiʻi, kekahi ka hapanui mai kēia moku. He mau kumu kula kiʻekiʻe a i ʻole mau kumu no kekahi kula kula kiʻekiʻe a kekahi kula nui. ʻO ia. Yeah, no ka mea, ua hele mai ʻo Kaʻimi Summers, a aʻo ʻo ia ma ke kulanui kaiāulu o Kauaʻi. Oh. Aia ʻo Kaʻiwa De Morales. Oh, mai Waiākea. ʻAe, papa um, kula kiʻekiʻe. ʻAe. ʻO Kaʻuikeʻau, E aʻo a e hoʻomaka ana ʻo ia i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ma Leilehua. Oh, maikaʻi. ʻAe, Nele ma kēlā ʻaoʻao. ʻAe, ʻae. A aia a Leiʻala, um, ʻo wai lā kona inoa ʻohana, kala mai e Leiʻala, aʻo ʻo ia ma Mililani. Oh. Yeah, kuʻu hoa, you know, pili ʻo ia eia naʻe ua poina ka inoa. Poina ka inoa hope. Mea, ʻōlelo ʻia, ʻo ka maʻi mau o ka ʻelemakule, ʻo ia ka poina wale. Aloha ʻino. Aloha nō. Eia naʻe, ʻaʻohe aʻu. ʻŌpiopio ke ʻike. ʻAe, eia naʻe nānā i loko nei, he ʻelemakule hoʻi ko loko. No laila, maikaʻi ke holomua nei kēia papa. ʻAe, a manaʻolana e e hoʻomākaukau ana lākou i kekahi mau haʻawina kūpono no nā kula kiʻekiʻe a no nā kula, he kula nui paha, i hiki ke hoʻolaha ʻia ma waena o nā kumu. ʻO ia ka manaʻolana o kākou e, e, he aha lā, kaʻana like aku, kaʻana like mai i nā manaʻo maikaʻi, nā papahana maikaʻi, i holomua a maikaʻi nā papa. ʻAe, ʻae. Oh, he ʻino, he ʻino ka papa manakā, ʻeā? ʻAe, ʻae. A hoʻālo nā kumu kēlā ʻano papa, pehea lā nā haumāna, hele ʻole paha. ʻEā. ʻAe, ʻike wau. ʻO ia ke kumu ua makemake au e hoʻokomo i kēia papa kala mai, lili wau kēia manawa. Ua hoka nō. ʻAʻole, ʻaʻole ne loaʻa kahi haʻawina, kahi mau mea mai loko mai o ka papa hiki ke hoʻolaha ʻia ma o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. Oh, maikaʻi. No ka mea, kākoʻo mākou i kēlā, kākoʻo i kēlā ʻano hana, hoʻolaha aku i nā, nā hana maikaʻi ma waena o nā kumu a i nā kula like ʻole. ʻAe, pololei. Mai hopohopo inā ʻaʻole ʻoe i loko. Pehea e mālama mau ʻia kēia papa i nā kauwela pe, ma ka wā hoʻomaha paha? ʻO ia paha, ua mālama ʻia ka makahiki aku nei a na kekahi kumu i aʻo. Kēia, kēia paha ka mua loa o, o ka papa no nā, nā kumu ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. ʻAe. So, ʻo ia ka manaʻo nui o kēia. Pehea lā e aʻo ai i ka, nā huaʻōlelo hou a me ka pilina ʻōlelo i paʻa pono kēlā mea hou i loko o ka, ka, he aha, waihona noʻonoʻo o ka haumāna. ʻAe, ʻae. Yeah. Pehea e hoʻoulu ai ka hoi. Yeah. He mea maikaʻi, he, he mea pono nō. Yeah. ʻAe. Hoʻāʻo wau i kēlā me kēia kauwela a i ʻole ma ka wā hoʻomaha e lawe kekahi mau papa noho i kekahi papa a hōʻuluʻulu o loko e no ke ʻano he kumu. He mea maikaʻi, he mea pono no ka aʻo ʻana i nā Hoʻoikaika. Hoʻoikaika. ʻAe. And hoʻāʻo hoʻi ke kulanui e hoʻokumu i kekahi mau papa i hiki i nā kumu ke komo. ʻEā. He mea pono nō. Aia kahi ʻiole i loko o ka lumi nei a ke kanikani mai nei kana ʻO wai kēia ʻiole? Mai. E mai. Mai. Oh, ke ʻimi nei ʻoe i kāu pahi. ʻEā, okay. Waiho iā ia. Mamake paha ʻo ia e ʻai. A mamake wau e hoʻo, he aha lā, hoʻouna i ke aloha, o aloha aku, i kekahi poʻe kūpuna no ka mea ua hālāwai mākou i kēia pule. ʻO wai? ʻO Thelma Awa. Aia kekahi ma Kona. Ua hālāwai iho nei au me ia ma Manago's, ka hale ʻaina ʻo Manago's, kaulana hoʻi i ka ʻāpana puaʻa. A ua hālāwai māua a maikaʻi kāna ʻōlelo Hawaiʻi, maikaʻi kāna mau moʻolelo, a ua kono wau iā ia e hele mai kekahi lā. ʻO Thelma Awa kona inoa. Thelma Awa. A paʻa ʻo ia kēia manawa, mālama ʻo ia i kāna kaikamahine, a paʻakikī hoʻi ka hele ʻana mai i Honolulu. Ua ʻōlelo wau, ne hele kāua i Kona, hiki paha ke kipa iā ia a hoʻopaʻa i ka kahi lipine paha, lawe mai. Oh, he manaʻo maikaʻi kēlā. ʻO ia hoʻi, hele aku kāua. ʻAe, hele nō. Mahalo iā Grace Pacific. ʻO ia paha. Kākoʻo kālā. A, a ua hālāwai hou mākou ma ʻaneʻi me kahi poʻe kūpuna ʻo kupuna a, Mahuiki. A i laila hoʻi au i kono ai iā ia e hele mai i ka papahana nei. A me nā kūpuna ʻē aʻe, ʻehā hoʻi lākou. A ua maikaʻi hoʻi kupuna Kruse. Ua hoʻāʻo wau kelepona iā ʻoe i kēia pō e ka kupuna Kruse. Eia naʻe, ʻaʻole ʻoe ma ka hale. No, hoʻāʻo hou au. Mamake wau e lawe iā ia i kēlā papa i ka lā ʻapōpō. Kipa i ka papa a ʻIoliʻi, oh. kēlā papa komo. ʻO wai kēia kupuna? No, no hea mai ʻo ia? No Oʻahu nei. E poina iaʻu kona wahi noho. ʻOluʻolu ʻo ia, he kumu ʻo ia ma mua. Lāua pū ʻo Violet Hughes, ʻo ia, he kumu lāua hoʻi. Hiki ke ʻike i ka ikaika. Ah. A ua hele mai lāua me Kawai a me Aunty Rachel Mahuiki. A hālāwai mākou. A ua maikaʻi. Mahalo iā ʻoukou a he aloha hoʻi kēia nou. ʻAe. Um, inā kipa mai, ma mua o ke kipa ʻana mai o Aunty Rachel me Kawai, loaʻa paha kahi mele. Oh, ʻae, ua koho au kēia mele. He, ua manaʻo māua e hoʻokani i kēia mele ʻoiai lāua i loko o ke keʻena nei. Eia naʻe, he wahi kono hoʻi ia. ʻEā? ʻAe. A na lāua i hīmeni. ʻAe, na lāua nō. Kaulana kēia. Kaulana nō, kamaʻāina paha ʻoukou a pau i kēia mele. Mele no ka pāʻina. ʻAʻole ʻo ka hana na ke kino pono ihola e lawe aʻe nō i ke i ka ʻono. Ka ʻono ia nā kūpuna, he iʻa kaulana o ka ʻāina. He ʻono i ka ʻai maka i ka lomilomi, he ʻono nō i ka nahunahu pū. Mai kali a pau nā niho, o hala aʻe ka Puʻulena. Ka wā kēia o ka ʻono loa, e lawe i ke kuhikuhi lima. Ka ʻono ia nā A ʻo ia mama. He iʻa kaulana o ka ʻāina, he ʻono i ka ʻai maka i ka lomilomi, he ʻono nō i ka nahunahu pū. A ʻo ia. Kali a pau nā niho, o hala aʻe ka Puʻulena, ka wā kēia o ka ʻono loa, e lawe i ke kuhikuhi lima. Ka māikoiko ke paola, ka ʻina me ka makahi, ka ʻōpelu me ka ʻōpule, e nui wale aku nā ʻono, mai ʻapakau naʻi ka haʻi, ʻo nā hupu ʻoi me ka unahi. ʻAʻole ʻo ka hana na ke kino pono ihola, e lawe aʻe nō e ʻike i ka ʻono. Ka māikoiko ke paola, ʻina me ka makahi, ka ʻōpelu me ka ʻōpule, he nui wale aku nā ʻono, e ʻapakau naʻi ka haʻi, ʻo nā hupu ʻoe me ka unahi, ʻaʻole ʻo ka hana na ke kino pono ihola, lawe aʻe nō e ʻike i ka ʻono. Ka ʻono ia nā kūpuna, he iʻa kaulana o ka ʻāina, he ʻono i ka ʻai maka i ka lomilomi, he ʻono nō i ka nahunahu pū. Mai kali a pau nā niho, o hala aʻe ka Puʻulena, ka wā kēia o ka ʻono loa, e lawe i ke kuhikuhi lima. Ka ʻono ia nā kūpuna, he iʻa kaulana o ka ʻāina, he ʻono i ka ʻai maka i ka lomilomi, he ʻono nō i ka nahunahu pū. Mai kali a pau nā niho, o hala aʻe ka Puʻulena, ka wā kēia o ka ʻono loa, e lawe i ke kuhikuhi lima. A ʻo ia nō nā hoa kipa o kēia pō ʻo Kawai Cockett me ʻAnakē Rachel Mahuiki. A ʻo ia. A ua hiki kino mai, eia naʻe loaʻa kahi hoa ma ka lekiō, ma ka, ma ke kelepona. A ʻo wai lā kēia hoa? Pono. E aloha. E aloha mai. ʻO ʻoe kā. Pehea ʻoukou? Maikaʻi loa, pehea ʻoe? ʻO maikaʻi, hiki ke lohe ʻia ko ʻoukou leo ma. I hea lā ʻoe? Aia nō wau ma Kauaʻi. ʻAe, pehea ʻo Kauaʻi? ʻO, hemolele. Hemolele loa i ka maikaʻi. A ua lohe ʻoe i kā māua kamaʻilio ʻana pili ana iā ʻoe? ʻAʻole. ʻAkahi nō i hoʻā ka lekiō a ua lohe wau. E ala, ua kamaʻilio nui māua pili ana i ka haʻo ʻana iā ʻoe, ko māua lili i ko noho lōʻihi ʻana i laila. E hoʻi mai ana kēia i kēia pule nei, Pōʻalua paha, Pōʻakolu paha. Wahi a wai. Wahi aʻu, hoʻi mai ana, ua lawa kēia. Aia nō a ʻike ka maka. Mai pupuahulu i ka hoʻi ʻana mai. Oh, ʻae, ʻae, maopopo, maopopo. He wahi hoʻouna wale nō kēia ke aloha iā ʻolua. A me kā ʻolua mau hoa kipa, a haʻo ʻia ʻoukou a pau loa. Oh, maikaʻi, maikaʻi. No ka mea, haʻo nui ʻia ʻoe. Oh, haʻo nō wau iā ʻoukou. ʻAʻole ma ka lekiō nei wale nō. Noʻonoʻo nui wau iā ʻoe kēlā kēia lā ke nele wau i kahi hoa kamaʻilio. Aia, aia ʻoe ma kahi mamao. Aia nō wau ma Kauaʻi. E pehea, ua lohe wau e hele ana nō i Maui me aʻu. Ua pololei anei kuʻu lohe? Pēlā paha. ʻO ia ke kumu pono e hoʻi koke a hoʻoponopono kekahi mau kuleana a laila hiki paha ke hele. ʻAe, aia nō a ʻike ka maka. Aia nō a ʻike, ʻo ia hoʻi. Okay. ʻO wahi a, wahi a Kelsey, koe aku i ka hopena. ʻO ia hoʻi, pololei kēlā. Okay. A ʻo ia, ma, hoʻomau ko ʻolua hana koʻikoʻi. ʻEā, ko kākou hana koʻikoʻi. Okay, mahalo hoʻi. Hui hou nō. Hui hou nō. Aloha. Aloha nō. Kēlā leo. Aʻo nui wau kēlā leo. Kēlā leo hauʻoli. Eia naʻe, ua hiki kino mai kahi leo makamaka, ʻē aʻe. Oh, mahalo. No laila, pono e hoʻoponopono kēia mea. ʻEā. Ua lawe anei? ʻAe, lawe nō. ʻAe. Hiki iā ʻoe ke aloha mai i ka poʻe hoʻolohe. Aloha ahiahi iā la, iā ʻoukou a pau e hoʻolohe maila ma ka ipu hele leo o KCCN. ʻO nā hale ʻelua Mahuiki kēia, kamaʻāina ʻo Kauanoe mā ma kēlā inoa ʻo Nā Hale ʻElua. Aloha nō iā ʻoukou a pau mai Hawaiʻi a Kauaʻi a, a Niʻihau. Pū nō me Niʻihau. ʻAe. Ah, pehea lā, a me wai ʻoe i hele mai ai, e Aunty? Me, hele mai nei wau i kēia ahiahi me kaʻu keiki ʻo Kawai Crockett. E, aloha aku ʻoe. ʻAe, aloha mai iā ʻoukou a pau loa. A, ʻO mākou a hoapili, ʻo mākou ʻohana a pau, aloha mai iā ʻoukou a pau loa. Me kaʻu makuahine, ʻo nā hale ʻelua, nā poʻe o Hawaiʻi, Kauaʻi, ʻo Maui, Niʻihau, iā ʻoukou a pau loa, eia nō mākou no kēia ahiahi, a hui pū nō me ʻoukou i kēia ahiahi. Aloha mai iā ʻoukou. ʻAe, ke aloha nō a nui iā ʻoukou a pau. Mahalo. He mea ʻole, ua hopohopo hoʻi ʻolua i ka hele lohe ʻana mai, ʻaʻole ia he pilikia. Ua holomua maikaʻi ka papahana. Ua ʻo ia nō kā Kawai ʻōlelo, ʻaʻole pilikia i nā kaua lohe. ʻAe, ʻae, e, e mau ana. ʻO, e, pēlā. ʻAʻole māua kamaʻāina loa i kēia mea hou, ka ipu hoʻoleleleo hou. No laila, e hele ana a kamaʻāina. A, nā hale ʻelua kou inoa mua, ʻeā? Hawaiʻi. ʻAe. Waena. ʻEā. He aha ka manaʻo, no hea mai kēlā inoa? He. No, no kēia kupunahine i mālama iaʻu koʻu wā liʻiliʻi. ʻO Kahea ka inoa o ka kupunakāne, a ʻo Nahaleʻelua ka kupunahine. Ua hina ko lāua poʻo. ʻO ia. Ua ʻo lāua ka mea i mālama iaʻu kinohi loa ka hoʻomaka ʻana e ulu. ʻAʻole wau maopopo pehea lā i lilo ai au iā lāua. A kapa ʻia koʻu inoa ʻo Nahaleʻelua. ʻEā. E kēia mau hale ʻelua i luna, i luna ʻano kohu pali. ʻEā. A i lalo nei ke alanui a kēia ʻohana maka a i lalo nei. A ʻo wau a ʻai uka nei me kēia mau a kēia ʻelemakule me kēia luahine. ʻO Me nā hale ʻelua. Kahea e nā hale ʻelua. A kapa ʻia koʻu inoa no ka mea ʻelua hale ma luna o kēlā wahi a kapa ʻia kēlā inoa iaʻu. ʻAe. A, a ma hea lā kēia wahi? Ma Hāʻena, Kauaʻi. A, ʻo ia, ʻo ia kou wahi, kou ʻāina hānau. Hānau au i Wainiha. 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 Ai nō ma Kauaʻi. Ai, ai nō, ai, Hanalei, Hanalei District. Ah, ʻo ia, ʻeā. He wahi ahupuaʻa paha ʻo Wainiha a he ʻāpana, ʻeā, ʻaʻole wau kamaʻāina i kēlā wahi. Wahi ʻāina liʻiliʻi wale nō, eia nō naʻe holo, holo i uka ka pali, holo i uka he power house, ʻai i uka loa aku a ʻo Mauna Hina. Ia ʻano, ʻano hai kohu mea, kohu hoʻouakeʻe me kēlā. Liʻiliʻi wale nō. ʻEā. A i pū me Hāʻena ākea. Akā pili kēlā wahi me ka. Pili, pili kahakai. Ah, ʻo ia. Pili kahakai me ka muliwai o mua. A laila hānai ʻia ʻoe ma Hāʻena. Hāʻena, ʻae. Hānau i Wainiha a mālama ʻia i Hāʻena. A ua lohe au, ua lawe iho nei ʻoe i kahi poʻe kumu i laila me Kauanoe mā. ʻAe. Hiki ke kamaʻilio pili ana i kēlā huakaʻi. Oh, ʻae, kāhea mai ʻo Kauanoe, a iā māua ʻo Kawai, inā naʻe ʻo Kawai. loa hana, ʻaʻohe hiki ke hele me aʻu, ʻōlelo ʻo Kawai, hele ʻoe me lākou. A ka mea a Kauanoe me Pila i makemake ai, no ka mea, ua haʻi au i kēia mau ʻōlelo o koʻu wā liʻiliʻi a male kāne a a ʻoi aku. So, mamake lā e kauwela e. So, mamake hele i Kauaʻi, i koʻu wahi, i Camp Naue mākou e noho ai, ai kēlā i Hāʻena. Ah, ah, Camp Naue. ʻAe. Yeah. A, ko mākou wahi noho kēlā. But ʻeiwa lā, ma mua aku, hōʻike mai ʻo ia, hoʻokahi wale nō lā, lā 25 yeah. o, o 26, a Pōʻao a hoʻi mai nō. Yeah. A kali aku wau, lōʻihi loa. A ma hope kāhea mai ana, ʻeiwa lā. ʻŌlelo wau iā ia, inā ʻeiwa lā, ʻaʻole hiki iaʻu noho ʻeiwa lā. Must wau hoʻi mai he, he mau hana, hana ʻē aʻe kaʻu o ʻoneʻi nei. So hoʻokō wau, hele mākou i kēlā lā a noho i, i Camp Naue. Yeah. A, ʻO kēia poʻe kumu, he kumu ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? ʻAe, ʻo Kauanoe me Kimura me Pila. ʻEā. Pila Wilson. A me nā kumu o nā. A me nā kumu o Maui, Molokaʻi, Oʻahu nō hoʻi me Kauaʻi hui pū. ʻEā. A, 22 me aʻu, 20, 19 lā mākou a pau, a me aʻu a 20. A me, ʻo wau, ʻo wau ka mea, ka mea nāna i lawe hoʻomākaʻikaʻi iā lākou a me ka hōʻike aku ka inoa o nā kuʻuna a nā ʻāpapa e hele ai ʻo Heʻe a Hele i kai? Nao manini, ʻo ia ʻano a pau. ʻEā. A hele mākou a hiki mālia ka kai. ʻO ia? Oh, mālia molo. Manaʻo au, ʻaʻole hiki iaʻu ke hele you know, no ka mea, ma mua a lōʻihi loa, ʻaʻole hele. A kēia hele ʻana, hū, mālia, oh, lawe ʻia, lawe au iā lākou ma waho o Paweʻaka, hoʻomākaʻikaʻi, hōʻikeʻike iā lākou ka, ka nā ʻano loli like ʻole. Ua, ua wehewehe mai ʻoe nā ʻano like ʻole o ka loli. He aha lā, ka loli ʻula? Ka loli koko, ka loli ʻehu, ʻae. Ka loli kaʻe, loli pua waiū, a loli pua maoli. ʻAe, pua. And then loli kohola. Kohola? E, nui, kohu kamaʻa. ʻEleʻele inā ʻoe nānā i loko o ke kai. A lawe wau ʻelua, hoʻihoʻi wau i ka hale. A mamake wau hōʻike iā lākou ke ʻano o, o ka ʻai ʻana kohu poke heʻe inā ʻoe maopopo ke ʻano ka hana ʻana. Hoʻihoʻi wau ʻelua. Kahakā, kahakā wau, liʻiliʻi kohu poke heʻe, you know. Yeah. A hana ka wai wela, I mean, hoʻoliʻiliʻi ka paʻakai, a hulihuli a hana ka wai wela, wela, a ninini i loko, hoʻohulihuli, kīloi ka wai mua, a ʻano huʻihuʻi koke ana a kīloi, a hana hou, hana hou, a kīloi koke nō, ʻaʻole waiho lōʻihi, inā ʻaʻole, uaua ana. ʻAe, yeah, yeah. Pau, a hoʻāʻo wau, hoʻāʻo, a palupalu, a eia, eia. A ua ʻai lākou? ʻAe, hoʻāʻo lākou, ʻai, but ʻōlelo wau inā he, he wana, ua hele nō wau e ʻohi wana, ʻaʻohe momona. So, a wāwahi, i waho nō Paweʻaka, wāwahi wau, ʻaʻole momona, a ʻaʻohe hiki ke ʻono me ka, you know, liʻiliʻi loa ka ʻiʻo. ʻAe, ʻaʻole lawa. A ʻai me kēlā. No, ʻōlelo wau, ʻike ʻoukou e, a, kēia he loli koholā wale. ʻOno kēia inā loaʻa ka wana, a ʻoi loa aku ka ʻono. Hoʻāʻo lākou, nui nā, nā ʻano mea a lākou i hoʻāʻo ai kēlā pō. ʻO ia? ʻAe. Nā ʻano ʻai like ʻole o, o kai. ʻAe, ʻīna, ka ʻīna ʻeleʻele, ka ʻīna uliuli, and uh, ʻōlelo wau, ʻaʻohe heʻe no ka mea, ua pelapela. Lōʻihi loa ka moloʻo ʻana, so pelapela ka, ka ʻāpapa a ʻaʻole noho ka heʻe. Hele wau, hele wau nānā, a ʻaʻohe loaʻa, a ʻōlelo akula wau, a ʻaʻole loaʻa. And then, hele ma waho kuaʻau, nā ʻōmoʻomoʻo limu, a ʻaʻohe, ʻaʻohe kēia ka wā limu. So, Oh. kuhikuhi akula wau, a he limu nō, inā mamake a paʻi kiʻi, a paʻi kiʻi, he limu nō. ʻAʻole lawa no ka ʻai ʻana, akā lawe no ka paʻi kiʻi Ma paʻi kiʻi hiki. A hele a puni a hōʻike akula kēia mau wahi a pau. Ma ka ʻāpapa, aia ʻoukou i loko me ka wāwae i loko o ke kai. No, ua hele nō mākou me ko mākou pale wāwae. He kilipa ko kekahi, a he mea, he, what you call, kēlā ʻano kāmaʻa laholio kekahi. ʻEā, ʻeā. So, ʻaʻole ʻeha. ʻAʻole ʻoiʻoi ka, yeah, ka pōhaku. ʻAʻole, ʻaʻole. And mai Paweʻaka, a hiki ke ʻike iā Lāloloa, kahi aʻu i ʻōlelo ai, hele mākou i Keʻe, a ko lākou wā i hele ai i uka kahi o ka pāhula, noho au me ʻanakala i loko o ka kaʻa, ʻae māua e hele me lākou. Ua hele akula lākou i kēlā pāhula? ʻAe. Ma Hāʻena kēlā, ʻeā? ʻAe. Nā pōhaku. Hele mai ʻo Pōhaku. Ua ka maopopo ʻo Pōhaku hele mai ia no Kauanoe mā, so ua hele mai ʻo Pōhaku lawe iā lākou i laila. Pōhaku Nishimitsu. Yeah. ʻO māua ʻaʻole, noho nō māua i loko o ka A i kēia manawa, ulu pū ka, ka mea, you know, ka palama me ka paina, ʻaʻole ʻoe hiki ʻike aku i kahakai. ʻO ia. Aia ʻoe a hele loa i kahakai. ʻAe. ʻO ia. Ulu wale kēlā mea. Ulu pū. So, mai Paweʻaka a hoʻomaka wau hōʻike aku iā lākou koʻu, koʻu wahi e hele ai ʻo Heʻe. Paweʻaka. Ma waho kēia, aia mākou ke kū nei, but hiki ʻoe ʻike a hiki i lalo loa. A, a iā Kaʻilio iki, Kaʻilio nui a Keʻe aku. ʻO ia, ka ʻīlio iki, ka ʻīlio nui, he mau inoa wahi kēlā, wahi pana. Yeah, a mai kēlā ʻaoʻao hiki, ʻaʻole hiki ke ʻike aku, see? Mai, mai, uh, what you call, ka ʻīlio iki me ka ʻīlio nui. Hiki ʻoe ʻike iā ka ʻīlio iki, but ka ʻīlio nui ʻano hala aku nō a ʻo Keʻe. A ʻo loko nei wau, a kēia Keʻe, a kēia mau inoa, ʻano pili iā Keʻe. A kēia manawa, hōʻike wau iā, iā Paweʻaka, Welehuʻula, kahi kēlā e hele ʻia ai paʻipaʻi, you know, Paʻipaʻi no ka ka iʻa. ʻene nui i ka pō. Oh. Yeah, Welehuʻula, he, he ʻauwaha kēlā. A paʻipaʻi ʻoe i ka ʻilikai? Hele, hele ka poʻe, kau noho i ka ʻupena, a hele kekahi e paʻipaʻi hoʻā, a piha ka ʻupena me ka ʻene nui. Uh, so, A ʻo ia koʻu mea hōʻike, but eia nō naʻe, mai mea, mai ka YMCA ka mua. ʻAe. ʻO au i ʻōlelo ai, a ma ka YMCA ʻo Kūpoupou, a he wahi kēia hele ʻia paʻipaʻi i ka pō no ka ʻene nui. Kamaʻilio kākou e pili ana i ka lawaiʻa ʻana a e pili ana i kēlā wahi ma hope o ke kani a ka hapalua hola. Pono e hoʻolaha ʻia ʻo ka hapalua hola kēia. Kali iki paha kākou. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapalua hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. A mau nō ka mahalo a kākou i kēlā hui hana ʻo Grace Pacific nāna i kākoʻo mai i ka papahana nei. Mahalo ʻeā. ʻEā, a ua hoʻi mai kākou. A, ʻo ia. Yeah, so, so nui nā wahi. Nā wahi lawaiʻa ma laila. Yeah. Yeah. And ʻo ia kāu hana i kou wā ʻōpio? Lawaiʻa mau Well, ʻoe? ʻaʻole wau hele, kaʻu poʻe keiki, kaʻu poʻe nephews, you know. Yeah. Yeah. Ah, ʻo Hele, ia. hele paʻipaʻi me nā ʻanakala. Eia naʻe kamaʻāina loa ʻoe i kēlā mau wahi. ʻAe. Yeah. So, ua hānai ʻia ʻoe i laila a nui, a male ʻoe i kāu kāne ma laila? Ma laila nō. Ma hea, ma Hāʻena nō ka noho ʻana a nui a male kaʻu kāne. A no Hāʻena mai ʻo ia? ʻO ia. ʻO ia. Oh, pili a kamaʻāina. ʻAe. A ua noho ʻolua ma laila a hānau keiki a mālama i ka ʻohana? ʻAe. A make ʻana o kaʻu kāne a ma hope loa a hele mai wau i Honolulu. ʻEā, noho i ʻaneʻi me kāu keiki Kawai, ʻeā. Ua keu ʻali ke ʻali kinohi. ʻEā. ʻAli kinohi. Ma hope mai. Ma hope, ma hope mai, ʻae. ʻEā, eia naʻe kēia mau makahiki pili hoʻi ʻolua, ʻeā, e Kawai. ʻAe. So. ʻO Mahuiki kou inoa male. ʻAe. ʻO wai kou inoa ʻohana? ʻĪlalaʻole. ʻĪlalaʻole? ʻAe. Oh, ua lohe mua wau. Lohe ʻoe kēlā inoa Iokepa ʻĪlalaʻole? ʻAe, ka mea hula, ʻeā, he kumu hula ʻo ia. Koʻu ʻanakala kēlā. ʻO ia ka. ʻO ia ka mua. ʻO ia ke kaikaina paha o kou makua kāne? A, koʻu makua kāne, ʻaʻole wau maopopo helu ʻehia lā ʻo ia. Eia nō naʻe, a, ʻaʻole keikena, hoʻokahi keikena a ua make no Kalāheo, ʻo John ʻĪlalaʻole, a ʻo ia koʻu ʻanakala hope loa. ʻAe, a ua hala. A ua make ʻo ia e kala loa. A. A koʻu ʻanakala nui, a ʻaʻole wau maopopo ʻehia lā makahiki i kēia manawa. ʻEhā paha i make, make ʻo ia. Akā, ʻo ia, hope loa ʻo ia, make. Ka poʻe ʻōpiopio, make mua. ʻAe. ʻO kēia Iokepa ʻĪlalaʻole, kaulana ʻo ia i ka hula. ʻAe. A no Kauaʻi mai ʻo ia? ʻAʻole anei? Hu, no, no, no Puna lākou. No Puna? Yeah, nā kūpuna mau no Puna. Hele mai a noho i Kauaʻi a koʻu pāpā a male i Kauaʻi, ka wahine o Kauaʻi. ʻO ia, noho a kupa i laila. Yeah. A hānau iā ʻoukou. I think koʻu pāpā, ka ʻōlelo mai o koʻu hoahānau, maybe ua hānau ʻia koʻu pāpā i, i ma waena o Moloaʻa. Moloaʻa? Yeah. A hua manu paha kāna inoa i ʻōlelo mai ai kēlā wahi Moloaʻa. O hānau ʻia ia, hānau ʻia koʻu ʻanakala, ʻanakala pū, ʻanakala Dan, but ʻo ʻAnkala Joe, I think, ʻo ia i Puna, because ʻo ia ʻōlelo mai no Puna. No Puna mai, ah, ʻo ia. Inā e ua aʻo paha ʻo ia i nā hula o Kauaʻi. ʻO, ʻo ia aʻo, ʻo ia aʻo, lohe wale nō wau, ʻaʻole wau i ʻike. Because ʻo ia noho i Honolulu ʻo wau i Kauaʻi, ʻaʻole, ʻaʻole i loaʻa ka ʻike iaʻu a aia hele mai nei ʻo ia e huli iaʻu no ka lohe. Oh, yeah. A, a ʻike wau, hele mai ʻo ia hōʻike iaʻu, a ʻo wau kou ʻanakala, ʻo Joseph ʻĪlalaʻole. Yeah. A ʻo wau i kekahi a kupapaʻu, hale kupapaʻu. Yeah. A hele mai nei kēia kanaka ʻike i kēia kaikamahine i noho ana i loko o ka kaʻa. A walaʻau aku nei, ʻo he, ke ʻimi nei ʻo ia i kēia kaikamahine, ʻo Rachel kona inoa. ʻEā, a ʻo ʻoe kā. A, ʻōlelo kaʻu kaikamahine, ʻO, aia i loko nei. A hele mai nei kāhea iaʻu, ʻo, he kanaka ʻai wau, ʻo, mamake iā ʻoe. Hele aku nei wau, a ʻōlelo mai nei, a ʻo wau kou ʻanakala, ke ʻimi nei au iā ʻoe. A maopopo ʻo ia iā Jene, ʻo Jene Mesbeck, maopopo ʻo ia, a ʻo wau koe, ʻaʻole ʻo ia i hui, a hele, hele mai a a loaʻa wau i Wainiha. A ʻo ia koʻu maopopo ʻana. ʻAʻole ma mua aku. ʻO ia. ʻAʻole wau maopopo, no ka mea, koʻu hana, māmā hānai, ʻaʻole wau hele e, ʻaʻole wau hiki ke walaʻau aku i kekahi poʻe. Ka Kohu paʻahao. ʻO ia. Noho wale nō i loko o kēia pā. Hele ka pule, a ʻo ia, a hoʻi koke mai. ʻAʻole, ʻaʻole walaʻau, ʻaʻole walaʻau i kekahi poʻe. ʻAʻole walaʻau, ʻaʻole hiki. ʻEhia keiki i hānai ʻia e kou poʻe kūpuna? ʻO ʻoe hoʻokahi? ʻO, maopopo wale nō wau kēlā manawa, ʻo liʻiliʻi wau, maopopo wale nō, ʻo wau wale nō. ʻO ʻoe wale nō ma ka hale kēlā manawa. And ʻaʻole lāua hiki ke kamaʻilio mai iaʻu kekahi mau ʻōlelo ʻē aʻe no ka mea liʻiliʻi loa e. ʻEā, ʻae. A ka make ʻana, ʻaʻole wau maopopo, ʻo wai kēia mea ma, ma lalo nei o kēia wahi, a ʻo Maka, ʻo Maka mā, a hele mai nei e kiʻi iaʻu, ʻaʻohe nō hoʻi i ʻōlelo mai ē, a ʻo wau ʻo mea, ʻo mea, ʻaʻole, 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 ʻaʻole ʻekemu. ʻAʻole lawa. ʻAʻole, ʻaʻole ʻōlelo mai ʻo wai ʻo ia a ʻo wai lā. Kiʻi wale. He ʻana, he ʻanakē wale nō. Pili ʻohana paha, ʻeā, inā ua noho. ʻAʻole wau maopopo kona ʻano ʻokoʻa loa. Akā, ʻaʻole ʻae ʻia ʻoe kamaʻilio wale aku i ka poʻe. ʻAʻole hiki. Hele maila kēia mau kaikamahine nunui o Pā. ʻO Kila pā, hele maila ma ka pā, walaʻau iaʻu, eia au ke kālai nei, ʻōlelo akula au, ʻaʻole ʻolua walaʻau iaʻu ma i ke nānā mai nei koʻu māmā. Ma wau hili ʻia ana. ʻAuē. ʻO ia ke ʻano o ka mālama ʻana i ke kaikamahine i kēlā manawa. ʻAʻole wau maopopo. Kēlā ke ʻano kaʻu maopopo. Iaʻu, iaʻu, iaʻu wale nō. Kapu kēia keiki. A hānai ʻia ʻoe e lāua a hiki i kou makahiki hea? He aha lā? A nui a? Mai. Ma mua kēlā, ʻaʻole. I ka minoʻaka ma kou maka, manaʻo wau he moʻolelo ʻē aʻe paha ʻO ia hoʻi, hoʻi ka mea. So kali paha kākou a pau ka papahana nei a nīele hou aku wau. Kēia, kēia ʻano a ʻaʻole wau. Mai hoʻolaha aku. ʻEā, mea ʻole. O pehea ʻolua i pili ai, ʻolua ʻo Kawai? ʻEā? Nīnau ʻoe iā ia. ʻEā, e Kawai. He mai, he mai, kala mai. ʻAʻole lawa ka lōʻihi o kēia pā. A. Pili māua a i no ka hāʻule ʻana o kaʻu makua kāne ʻo Palani Anderson and ʻo kaʻu makuahine kēia manawa ʻo Lahela i noho me kaʻu makua kāne. ʻO wau i noho i Molokaʻi, ua lawe hānai nō iā nō iaʻu ʻo kaʻu inoa ʻo Crockett, but ʻo kaʻu makua kāne ʻo Palani Anderson me me Kawai he ʻohana pili and ʻo Crockett ʻaʻole loaʻa aku nō ia poʻe mau keiki. So lawe hānai no kaʻu makua kāne, no Palani. ʻAe, ua pau ka kula ʻo Molokaʻi, hoʻoneʻe au nō i Honolulu nei. A ua hāʻule nō i kaʻu makua kāne ʻo Palani. A ua noʻonoʻo au no i kaʻu makuahine ʻo Lahela, ua hele mai nō lākou no i Molokaʻi, ʻike nō a lāua me Kai Davis. Me Kai Davis. Oh. A me... And the brother. Ka mea hīmeni. ʻAe, ʻae. Manuel. Mea hīmeni. And ke kekuʻana o Manuela o Kahakuila. Na lākou i lawe lākou pau loa i Molokaʻi. So ʻike nō a lākou a hele mai nō i ka hale a noho me mākou hoʻolauna. Ua liʻiliʻi aku nō wau o ke ona. So, um, ʻehia aku nō? ʻEhia makahiki kēia manawa? 14. ʻAʻole, yeah. Ua nui, ua nui ʻo ia. ʻAʻole nui, ʻeā. No, ua, ua nui nō ʻo ia i, me kēia ʻohana e noho ai. A ko mākou hele ʻana koi ʻo Kai Davis e hele mākou i kēia hale, a ʻike wau iā ia. So ʻike aku nō wau ma mua, ua ʻike aku nō i kaʻu makua kāne ʻo Palani Anderson. Then ma hope loa i hoʻolohe aku au, then ʻo kaʻu makuahine i manaʻo e noho pū aku nō me kaʻu makua kāne ʻo Palani. Ua hauʻoli aku nō wau, because noʻonoʻo ia he wahine maikaʻi, you know. ʻAe. Because ua ʻike aku au, ua hauʻoli aku nō wau. So aia pau nō ke kula nui o Molokaʻi High, hoʻoneʻe au i Honolulu nei, a hui pū nō. Aia nō i ka ka lā i hāʻule ʻo kaʻu makua kāne ʻo Palani. Oh, so, neʻe mai no ʻoe. ʻAe, ʻae. ʻAe. No kēlā lā, a noho nō mākou, a mālama, loaʻa aku nō i kaʻu keikena liʻiliʻi, a mālama aku, kōkua aku nō i makuahine i mālama aku. Yeah, kona keikena. ʻAe. Noho me ʻolua i kēia? Mālama wau me kona pāpā. Na kona pāpā kēlā, ʻaʻole naʻu ua lawe wau iā ia. Make ana ka pāpā so ma hope wau lawe hānai iā ia ma lalo koʻu inoa. ʻO ia, huki ʻia ma ka inoa ʻo Mahuiki. ʻO Melvin Kawaipuna Mahuiki. ʻO ia hana me Kawai kēia manawa i ka haukapila. So mākou me ka poʻe ʻohana a pili aku a mālama aku. A kēia manawa, nui aku a noho me mākou. Noho nō. E noho ʻoukou ma Waikīkī kēia manawa? ʻAe, ʻae nō. No ka Ala Wai. Ala Wai. ʻEā. Ala Wai. ʻAe. ʻEā. Ua pūʻiwa wau, ua manaʻo au, aia ʻoukou ma Waiʻanae. A, loaʻa aku nō i mākou no i ka home ma laila. ʻAe ka, A kēia ʻāina manawa loaʻa hoʻopulapula. aku nō i ka, ia, ʻae, ka ʻāina hoʻopulapula. A kēia manawa loaʻa nō i mākou ka ʻohana i noho aku, you know. Oh, i laila, ʻAe, i ʻeā. laila, yeah. So, noho nō iā lākou a mālama aku nō i ka home. A eia nō mākou e ʻai nō i ke kaona nei. No ka mea, hoʻomanaʻo wau kēlā ma, ua huli au ke, ke alanui kēlā lā, ʻike wau iā Kawai e waele ana i ka nāhelehele i loko o ka pā hale. Hoʻokū au i ke kaʻa nīnau aku, noho ʻoe i ʻaneʻi? A laila ʻo ia, ʻae, ʻae, e ka hale hou. ʻAe, he kanaka hana lima hoʻi kēia. ʻAʻole hoʻokani pila wale nō. Nui kona kalena. Nui kona kalena. ʻAe, hiki ke hoʻomaʻemaʻe pā hale. Nui ʻO ka wā ma mua, ʻo ia ka mea i aʻo mai. You know. Yeah, hana, hana. Hana, hana, hana no ʻoukou ka mea Hawaiʻi. A kanu, kanu ka meaʻai. ʻAe. A hele i kahakai, a ola nō ka noho ʻana. ʻAʻole pōloli. Yeah. Ka laiki wale nō me ka kōpaʻa a kope ke kūʻai. A ka nā mea ʻē aʻe, nāu e hoʻoulu. Palaoa. Palaoa mea, palaoa palai. A pehea nā hua moa, kēlā ʻano mea, nāu nō e hānai moa? A, yeah, hānai, hānai, hānai moa, hānai puaʻa. Kaʻu hana mamake kēlā, hānai puaʻa. ʻO ia, hānai a nui a momona a kālua. A, hoʻopiha aku a mālama ka pēpē a ke, ke nui a kālua kekahi a inā ʻaʻole a pepehi kekahi a hoʻokahi ʻāpana no kēia ʻohana, hoʻokahi ʻāpana no kēia ʻohana, kaʻana like koʻu ʻohana no ka mea kekahi poʻe, you know, loaʻa kekahi ʻaʻole. ʻO ia ka mea ola. Yeah. Yeah. A moa, a moa, moa ʻai, a mālama i loko o ka coop, a i loko o ka hale. A moa mea hua, a hoʻokaʻawale ma waho. Kēlā mea moa i loko. Inā ʻoe mamake a i ka pō hoʻi i loko a hoʻokiʻina ʻoe hopu a e mea moa a lawa no ka ʻohana. Yeah. ʻOi ka noho ʻana. Hoʻopaʻa i ka ʻāʻī a. ʻAʻole, ʻaʻole naʻu, ʻaʻole naʻu pepehi. Na wai e pepehi? Ka poʻe keiki? Koʻu nephew. Kahi mea. Yeah. ʻEā, ʻaʻole hiki iaʻu ke hana. A wau tu. Inā e hiki iaʻu ke ʻai. Inā na kekahi e hana hiki iaʻu ke ʻai. No ka aloha nō i ka lolo. ʻO ia hoʻi. No, ʻo ia, ʻo ia ko, kona kumu i pili mai me aʻu, koʻu pili ʻana me kona ma, anyway, kēlā manawa i hele ai i Molokaʻi, ʻike wau iā ia ma mua o koʻu hui ʻana me kona pāpā. ʻO ia? ʻAe. ʻIke maka ʻolua. Oh, yeah. He aloha nō ʻo Honolulu. Ka manawa, ka manawa, ka manawa wau hele mai no ka ha, Kamehameha kula no kaʻu kamaliʻi i loko o Kamehameha. A President T, a ʻo ia ʻano. Yeah. Mas hele mai e. A noho wau i Lusitena me Pauoa. Yeah. A ka ʻohana Maka, Joseph Maka me uh, Alice Tilton Maka. Koʻu in-laws kēlā. You know, a yeah. noho wau me lākou a hele, hele i camp school. ʻO koʻu mea i ʻike ai kona pāpā, no ka mea, noho ma Andrew Lane, Lusitena, yeah. a Waiolimu, a ʻo Lusitena kēlā, a Andrew Lane, ma laila aku nō. Kokoke i kēia hale. Oh. So, ʻaʻole wau manaʻo, kona hale kēlā Pōʻalima pau ka hana a hele ma ke ke kūʻai kēlā me kēia a hele mele i kēia hale a noho a ʻai. A i kēia ʻai mākou ke noho nei, hele mai nei ʻo ia me kēia poʻe pūʻolo, you know, me ʻai, you know. A ma hope noho. And you know, ka ʻōlelo o kēia ke ke koʻeko mākou, have a few. ʻAe. E hoʻolaʻi. Pau, kani ka pila. Kani ka pila. E. Lomi lima me kuʻu aloha. Hoʻolohe. Hoʻolohe kula wau. Kēia noho ma ʻaneʻi. Kēlā ʻano pākaukau lōʻihi aʻe me noho lōʻihi. Noho mai nei ʻo ia ma ʻaneʻi. Pau ʻaneʻi nā mea pau a noho mai nei ma ʻaneʻi. A koʻu ʻanakē, a tita ʻino, a koʻu poʻe hoahānau ma ʻaneʻi. ʻO wau wale nō ma kēia wahi. ʻO ia nō me ni mau mea hiki i ka ʻukulele. E nānā aku nei au, aʻiaʻi ka ʻaluʻalu he, he haole, e nō naʻe, ʻAuē, kani ka leo Hawaiʻi. Yeah. He nani hoʻi. A kana mele kēlā. He aloha nō o Honolulu. Maikaʻi. Pehea lā? Hiki paha iā ʻoe ke hoʻokani i wahi mele na mākou? Hiki. ʻEā, ua laki hoʻi, pōmaikaʻi kākou. Ua lawe mai ʻo ia i kāna pila. Ua noʻonoʻo wau e lawe mai i wahi pila i lako ka hale, ka hele ʻana mai, a ua poina. Laki hoʻi kou lawe ʻana mai. Mahalo. E hīmeni mai ʻoe. He aloha nō Honolulu i ka ua Kūkalahale Ka nuku aʻo Māmala ʻAu aʻe nei ma hope Kau mai ana ma mua I ka māla ulu a ʻo Lele Kukui a mau I ʻole i ke kaua ʻula He aloha nō ʻo Honolulu I ka ua Kūkalahale I ka nuku aʻo Māmala ʻAu aʻe nei ma hope Kau mai ana ma mua I ka māla ulu a ʻo Lele Kukui a mau I ʻole i ke kaua ʻula ʻAu aku e nā kai loa E ʻoni mai ana ʻo ʻUpolu Hoʻokomo ia Mahukona I ka makani a paʻapaʻa E wiki ʻoe a panei He aʻe o ka wai hae Hoʻohaehae nā ulu I ka makani puehu ale Haʻalele, haʻalele ka Mauna Loa I ka ʻohu laʻi aʻo Kona Hoʻokomo ia hoʻokena I ka pewa o ka manini Haina mai ka puana Ka heke no nā Kona No Kona ke kai malino Kaulana i ka lehulehu Haʻalele ka Mauna Loa I ka ʻohu laʻi aʻo Kona Hoʻokomo ia hoʻokena I ka pewa o ka manini Haina mai ka puana Ka heke no nā Kona No Kona ke kai malino Kaulana i ka lehulehu Ka maikaʻi. ʻOi ka kumu o kēlā hīmeni, paʻa loa, e, paʻa loa kēlā, hoʻi nō, a ua, a kēlā noʻonoʻo kēlā hīmeni. Ma muli paha o kēlā mele, ua pili pū ʻolua mai kēlā manawa mai. Well, kekahi nō na kēia hoahānau nō oʻu, ʻo Alice ka mea nāna i hoʻopihapiha kēia pāpā ʻoi nei. Hoʻopihapiha, a ʻauē. I ke mua, i kinohi, ʻauē, ua kau ka maka. ʻAuē, paʻa, paʻa, maikaʻi. And then ma hope, hele hou mai wau, a ʻōlelo mai koʻu hoahānau ʻo Alice Tiatenmaka, a ka, ʻaʻole hiki iā ia ke mālama i ko ia nei kikina, kēlā pēpē iā Kawaipuna, no ka mea high blood pressure kona. So, koi ʻo ia iaʻu, and ʻōlelo ʻo ia i ko ia nei makuakāne, hoʻokuʻu kēia pēpē hoʻi me Kuhine, me hoʻihoʻi me aʻu i Kauaʻi, naʻu e mālama. A ʻae, ʻae ʻo ia, hoʻokuʻu, a naʻu i mālama. Lawe aku i Hāʻena me kāu kāne. Me kaʻu kāne. Hoʻi me koʻu ʻohana I mean, i ka hale e no. A make akula kaʻu kāne, koʻu weho ʻana ua make kaʻu kāne. ʻAi. 53. Hū ka ʻōpio. Yeah. Cerebral hemorrhage. ʻAi. Aloha A ʻoi koʻu kumu mamake hele, hele, holo, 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 holo. A loaʻa. Aloha nō Honolulu. Hele holo holo hou. Oh, he aloha nō ʻo Honolulu. Ua hele hoʻi mai ʻoe i Honolulu ma hope mai. Yeah. Hala ʻana o kāu kāne. A, a, ma hope, ma hope, a, noho, noho. ʻAʻole hiki ke noho loa. A, a mamake wau i kēia pepe. a, a waiwai ana ka air, ka airplane. Kau mau. E, i nā mahina pau, a, hele maila, holo maila, ʻelua pule paha hoʻi. A me kēlā, me kēlā, a noho loa. Noho paʻa i nei. A e mālama i kēlā kālā, mai hoʻolilo aku no ka likiki mokulele. Yeah. Yeah. And then ma hope a ka make ʻana a kēia keiki, ua hui mua wau, ua ʻōlelo aku wau, e hui mua me kēia keiki me Johnny Petma. A ʻōlelo ʻo ia, a kāna keiki kēlā. ʻO ia ʻōlelo wau iā ia nei, ʻo ia nei ka mea hana mai ka pākaukau ʻai pāʻani piano no mākou. ʻO ʻoe nei. A, ʻo ia, pau, pau, he neʻe, he neʻe mākou i ka heʻe a ʻo ia hoʻomaʻemaʻe, pau. A, ʻo ia. A noho paʻa ʻoukou i Waikīkī i kēia manawa. A, yeah. He wahi, he hale papaʻi, he, ʻeā, a, ʻo ia. ʻAʻole hiki iaʻu. Loaʻa wau ka attack. Auē. Wela loa ka lā o o Waiʻanae, ʻaʻole like pū me Kauaʻi. A, ia, ʻaʻole ʻolu like me Hāʻena, ʻeā. Wela loa i laila. No ke aha lā ka wela loa, wau ʻaʻole, ʻaʻole komo pāpale hele i kahakai i Kauaʻi, ʻaʻole wau loaʻa kēlā ʻano. Hana i waho, nui ka hana. ʻEā. A ʻaʻole. A i laila, ʻoe, hele wau mahi ʻai ma hope. O, ma hope loa ka attack. Ai, ia, ʻōlelo mau ʻia, hele kapakahi ka lā ma Waiʻanae. Hele kapakahi, ʻoi aku ka wela ma laila ma mua o nā ʻāina ʻē aʻe. Ka lā, me, oh, what, what way, this way. komohana. This way. ʻEā, ʻae. E, hole ʻewalu, hiki ʻoe, oh, wela, hele wau mahi ʻai ma hope. ʻEā. Oh, ʻekolu, ʻekolu makahiki, wau mahi ʻai a mai ka liʻiliʻi a piha, piha ʻo kēlā ʻāina. ʻEā. Kapiki nā ʻano tomato ʻene kai. Aia nō ma Hāʻena, ma uka. I mean, uh, i Waiʻanae. Oh, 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 ma hope ʻōlelo ke kauke iaʻu ʻaʻole hoʻi hou i waho e mahi ʻai ai. But kaʻu hana maʻa kēlā, you know. ʻAe, ka ʻo ia noho ka ʻana hana. kēlā, maʻa. ʻEā. Oh, boy. A pāpā mai, ʻaʻole. Wawe, maikaʻi aʻe nei wau, maikaʻi. Ah, no, no, a i hiki hou wau, hele ma hope o. Hele hou wau i e mahi ʻai me kēlā. A hoʻokahi hou manawa, loaʻa, a pau, hoʻi mai wau, no ka mea, ʻoi, ʻoi nei noho i, i, i ke kaona e. ʻAʻole ʻo ia mamake iaʻu noho hoʻokahi, ʻaʻole poʻe nānā mai iaʻu. A ʻo koʻu mea haʻalele loa, ʻo ia mea ka kauka mai ka ʻaʻole ʻoe hele hou pau. A aloha aʻela au kuʻu me ka ʻōlelo wau i ke keiki aʻu noho ana ʻo ia i Lūlūlei i kēlā manawa. A hele ʻoe, hele ʻoe huki nā mea pau. A kopi paha ka, you know, ka kapiki. ʻAʻole hiki iā māmā, and ʻaʻole nō hiki iā ia. See? A ʻai aku ʻoe a pau, a inā ʻaʻole, a hāʻawi aku i kekahi poʻe. ʻO ka pau loa, ʻaʻole hiki. ʻAʻole hiki mahi ʻai. So, loa, yeah. loa kahi hale noho ma ʻaneʻi. Ka, ka poʻe pau loa o Waiʻanae, nānā mai lākou kaʻu garden. Ho, yeah. ulu ko kapiki. Hoʻopiha wau i loko o ke ʻeke, kēlā ʻano ʻeke mea ʻōpala. Yeah. A, no kēia hale, kēia hale. Ka tomato ʻoe. A, oh. o, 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 ʻO ka ʻohana wale nō a puni mākou, ʻaʻole ma ʻō aku. ʻAe, no ka mea, ʻaʻole lawa paha. He ʻono loa kēlā ʻano ʻaʻole, ʻaʻole wau mamake mahaʻoi aku ma hope. ʻO ka poʻe wale nō kamaʻāina iaʻu, a e pīpaiki ma kama a hele hele a puni. ʻAʻole, ʻaʻole kekahi poʻe. ʻEā. Ke hoʻolohe nei paha lākou no ka mea, hoʻolohe nui ka poʻe o Waiʻanae i ka papahana o Ka Leo Hawaiʻi. ʻO Pololei. Nui lākou i loko o ka papa ʻōlelo Hawaiʻi i kēia manawa. Aia kahi papa ʻōlelo Hawaiʻi ma ka ʻāina hoʻopulapula. ʻAe, kanu wau, e, kēia poʻe Hawaiʻi, ʻaʻole poʻe kanu. Kanu wau nā ʻano meaʻai, hoʻomaka ʻana he lūʻau, wahi, wahi mea lūʻau me kēia liʻiliʻi, a me ka kīwai nō i nā lā a pau. Yeah, Hōʻolu a Yeah, ke ʻano ka Hawaiʻi, akākai ka mua. A then, a, kanu wau he, he pū. Ma hope iho nō ko mākou hale a koe nā hua a kanu, a ma hope kanu tomato a me ka cherry tomato. Oh, ʻae. Kanu wau kēlā. ʻOno. Yeah, ka piki, ka wombok ʻoe, ka kai choy ʻoe. A ulu wale? Ha! Ulu! ʻOe nīnau ia. Kēlā poʻe ma, ma Waiʻanae, ʻaʻole lākou manaʻonaʻo wau hiki ke hana kēia mau mea. ʻO lākou, ʻaʻole loa, ʻaʻole kanu. Wau, kanu. A he wela hoʻi pono e pīwai. Ka, ka scallop ʻoe, kanu wau kēlā, sashimi, kanu, because he, he hoaloha a kāna wahine, Pukiki, Hawaiʻi, ma hope aku nō mākou. ʻO ia hana ka hale kūʻai e hoʻihoʻi maila kēlā hua hoʻokahi makahiki kīloi a kūlina and all, a ʻōlelo ka kāne, oh, hoʻihoʻi mai ʻoe, hāʻawi wau iā Māmā. Yeah. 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 Chinese fish, you know, the, the big, ka mea nunui, ka mea liʻiliʻi poepoe, kanu wau, kanu wau, mamake wau, hōʻikeʻike i ka poʻe kau ma ka kaʻa, ʻai ma ʻaneʻi, inā lākou hele ana i loko nei, hiki lākou ʻike. ʻAe, no ka mea, aia ka hale ma ke kuʻina alanui, ʻeā? Mamake wau, hōʻikeʻike. Kaena aku i ka maikaʻi o ka mala. Maikaʻi. No kēlā loa hou ʻana o ʻaʻole ke kau ka pau, ʻaʻole ʻoe hiki a pau loa, pau loa. Pau loa ka ʻai. ʻAe, ke ʻano aʻe. No, ua pāpā ʻo ia iā ʻoe i ka hele ʻana i ka lā a i ka wela. E naʻe, ʻaʻole ʻo ia pāpā iā ʻoe i ka hele wale ʻana, ʻeā, no ka mea, hele mau ʻoe i ʻō i nei. I koʻu noi mua ʻana iā, iā Aunty Rachel hele mai, ua ʻōlelo ʻo ia, inā hiki ke loaʻa, no ka mea, kela pono ʻoe i ka hale, inā aia au ma ka hale, hiki nō. Inā ʻaʻole, well, hala ʻē ka Puʻulena. ʻŌlelo mai ʻo ia, noʻonoʻo kekahi he luahine kēia noho paʻa i ka hale, ʻaʻole naʻe pēlā. ʻAʻole kēia he luahine noho paʻa i ka hale. A ua ʻike ʻē wau no ka mea, ʻike mau wau iā ʻolua i kēlā kēia wahi. Kēia manawa, nā pōʻakolu a pau mamake ʻia wau e hele. Come to the Elks Club for lunch. Oh, maikaʻi, hele wale. ʻEā. ʻAi, inā, io, ua kani ka hola, ua pau koke kēia hola. Pono e hoʻolaha i ka hola. Ke, ke pau kēia hoʻolaha, pili ana i ka hola, hiki paha iā ʻoe ke hīmeni i kahi mele hou no mākou. A hoʻoku, kali a pau kēia hoʻokani, ʻeā. Aloha e Hawaiʻi. ʻO nēia ka hola ahiahi, hola ʻewalu, 8 o'clock PM. This land of aloha. Playing Hawaiian music for Hawaii's people. We are 1420 AM KCCN Honolulu. Celebrating 25 years of Hawaiian radio. Kēia lipine nā hale ʻelua o kaʻu inoa i wehe. Noʻonoʻo ana wau, noʻonoʻo ana ʻoe, ʻoi la kēia. ʻAe, he inoa hou kēlā noʻu. Like Kauanoe mā, ma, ma, ʻo Kauanoe, inā hana ʻo ia ka check ma kēlā inoa, ʻaʻole ma Rachel. No ka mea, ʻo ia ka inoa kamaʻāina. Eia naʻe, ʻaʻole hiki ke kuhi hewa i kēlā leo, ʻeā? ʻO ia ia. E, ua ʻae mai ʻo Kauai e hīmeni i kahi mele hou, a ia. Ka ʻono ia nā kūpuna, he iʻa kaulana o ka ʻāina. He ʻono i ka ʻai maka i ka lomilomi, he ʻono nō i ka nahunahu pū. Mai kali a pau nā niho, o hala aʻe ka Puʻulena. Ka wā kēia o ka ʻono loa, e lawe i ke kuhikuhi lima. Ka māikoiko ke pala, ka ʻIna me ka makahi, ka ʻōpelu me ka ʻōpule. He nui wale aku nā ʻono, mai ʻApakauna i ka haʻi. ʻO nā hupu ʻoe me ka unahi, ʻaʻole ʻo ka hana na ke kino pono ihola, e lawe aʻe nō e ʻike i ka ʻono. Ka ʻono ia nā kūpuna, he iʻa kaulana o ka ʻāina. He ʻono i ka ʻai maka i ka lomilomi, he ʻono nō i ka nahunahu pū. Mai kali a pau nā niho, o hala aʻe ka Puʻulena, ʻo ka wā kēia o ka ʻono holo, e lawe i ke kuhikuhi lima. Kiʻini e ka ʻono i ka pili mahamaha, I kolu ka ʻiʻini, he laʻelaʻe ka manaʻo o ka hoʻolalelale. Kiʻini aʻe pōlena ke pali nei ma ʻEʻele. Ke pali nei ma ʻEʻele. Mahalo, mahalo, nui ka mahalo iā, iā ʻalua. Mahalo iā ʻolua. Hoʻokipa ʻana iā māua i kēia ahiahi. Nui ka mahalo. Ua nenea hoʻi. ʻAe. A manaʻolana wau hiki iā ʻolua ke hoʻi mai i kahi lā kūpono. ʻAe, kekahi. ʻAʻole lawa ka holo hoʻokahi e hele a kamaʻāina i kēia. ʻAʻole paha. A hui hou kākou i ka wā kūpono, ke aloha nō. Aloha.